Hello friends, welcome to my YouTube channel. Ten tuna kahin sei ding hile, i phone hang ho suhlhom dan, ahilou le storage suhlhom dan na, storage dim ho iti ga i khat diu ham, iti hung tam am ti ho hin sei ding. Hijeh chun abul a kona jona gei nahin vetpeh un, video hi interesting ti, ten na phone dinga hung phat ding ahi na. Phone mang ho dinga, smartphone mang ding ho na phat a phatchompi diu ahi ti ka tahsan in. Hijeh chun abul a kona jona gei nahin vetpeh un. Okay, kipat masang ka min chu le Bonga ahin, ka kipa in ka video ho abul a kona jona gei nahin vetpeh jeh in kipa thu kahin sei na. Ten ka channel a thah nahi le lungset tah in like, share, subscribe nahin bolpeh diuvin kahin tem uve. Direct pan tin live a kahin bol kit ding. Na phone screen a nahung lut ding, nahung lut chai teng le, chai het ding chu hoiya che diu ham tile setting a che diu ahi na. Setting a che jou teng le, amasa a khatvei kana sei tan, additional setting a ilut diu ahi na. Additional setting a ilut jou teng le, thil tamtah um in chai hin, hiva process manager a ilut diu ahi na. Process manager a hi chai hi third party apps jong um in, ten system apps jong um in na. Chai hi het ding chu veta, hin vetsah leng chai hi screen a kahin vetsah in. Vmit le le, 180.43 MB hi kichai ahi na, thil i download ho, kisave atan hi vang chai hi extra a kikoi jiu ahi na, data kikoi jiu ahi. Ten le WhatsApp ma jong hi tia hi, WhatsApp ma hi 127 MB ahi na. Example a chi, mi toh nakihou a min lim nahin thot na, na gallery a kisave ta hi vang chu, langa hi ana ki clear ji lou ahi na, ki backup peh ahin. Chu hi i clear ngai u ahi. Chu cha tamtah um in chi third party apps in. Systematic apps ma jong hi YouTube. YouTube khu i vet bou, i vet jiu ahi na. Ahivang chai het ding khat chu YouTube i ga vet mana chu, storage dim inte ti hi koima chan i ginchat lou ding ahi, ahivang dim ahi na. Chu iti ham tile video i ga vet teng le a ki play na a, net hin neh ho khu chai hi GB, MB langa, MB video quality a na ga vet na le MB hung tam ji na, MB internet pack kichai ji ho khu langa hi khat lang sanga dinga, anei ho chun, a YouTuber nei ho, ahilou net nei ho chun akilak, akikat diu ahi na, chu chu ahin, ahivang extra a hi, chai eiho langa hon i memory lang toh kha kit ahi na. Example a chai YouTube ma 256.60 MB hi um ahi na. Chu hi i clear ngai u ahi. Chu i clear teng le iti ham tile i phone hang jong thong, a hang jong hi themkhat phadom in tin. Teng le i data kiti le, i phone setting ho, ahilou i phone jong hi smooth dom in tin na. Chu chu hin, iti le i phone a chu storage jong hi themkhat lhom dom de, chu hi clear de. Iti clear de ham kahin vetsah ding. Example a third party a hi, kom le le a vmit kom le le a dot ni um in chai hi N kiti hi na. N hi i meh diu ahi. I meh teng le, tia hi, bona hi N i meh diu ahi na. Chu hi aki clear ahin, aki clear kiti na data chu aki clear ahi pon. Ahivang thil ahung lut na, aki save jouva na memory a um ta ahi vang chu, laiya um ho chu na ga clear na ahi na. Example a chong hi chulang pang tia chu clear bol peh peh diu ahi na. Ti chu hin ka kipa in abul a kona jona gei nahin vetpeh un, chai na phatchompi le lungset tah in like, share, subscribe nahin bolpeh diuvin kahin tem uve. Kipa.